Kaki palsu Anda harus pakai sabuk. Atau ada bunyi-bunyi seperti buang angin. Malu dong. Pakai ini aja, kaki palsu atas lutut. Dengan silikon liner dan pin lock. Mudah digunakan. Tanpa sabuk, tanpa minyak atau lotion. Nggak bakal copot-copot. Beratnya 2 kiloan. Ringan dan mudah digunakan. Bahkan untuk yang baru belajar. Ayo, buruan dipesan mumpung masih promo. Langsung Nugraha Prostetik bisa pasang ke rumah Anda.